Bugün kaçtığım bir şeyden bahsedeceğiz. Telefonuna sarılarak bastırdığın, kulaklık takarak susturduğun, kendini kalabalıkların içine atarak unutturmaya çalıştığın bir şeyden. Yalnızlıktan. Şöyle dürüst bir an yakalayalım. Cuma akşamı tek başına kaldığında gerçekten huzurlu musun? Yoksa o ilk sessizlik anında içini hafif bir huzursuzluk mu kaplıyor? Elin hemen telefona gidiyor mu? Bir şeyler açma ihtiyacı hissediyor musun? İşte tam olarak orada başlıyor mesele. Modern dünya sana şunu öğretti. Yalnızsan eksiksin. Kalabalığın yoksa sorumlusun. Sürekli meşgul değilsen geride kalıyorsun. Ama bu anlatı ne kadar doğru? Felsefe tarihine baktığında bu konuda iki dev isim neredeyse birbirine zıt iki uçta duruyor. Bir tarafta Aristotle, diğer tarafta Arthur Schopenhauer. Ve bu iki düşünür yalnızlık konusunda adeta iki farklı dünya kuruyor. Önce Aristoteles'ten başlayalım. Aristoteles'e göre insan doğası gereği toplumsal bir varlıktır. Onun meşhur tanımıyla insan politik bir hayvandır. Yani insan ancak bir toplumun içinde anlam kazanır. Dostluklar, ilişkiler, ortak amaçlar. Bunlar sadece hayatı güzelleştiren şeyler değil, aynı zamanda insanı insan yapan unsurlardır. Ona göre toplumdan tamamen kopmuş bir birey iki şeyden biridir. Ya bir hayvan ya da bir tanrı. Ve açık konuşalım, çoğumuz ikisi de değiliz. Aristoteles burada önemli bir noktaya parmak basar. İnsan potansiyelini ancak diğer insanlarla etkileşim içinde açığa çıkarır. Erdem dediğin şey tek başına bir odada otururken değil, zor insanlarla karşılaştığında, sabır gösterebildiğinde ortaya çıkar. Adalet, cesaret, dürüstlük, bunlar sosyal alanın ürünleridir. Bu yüzden Aristoteles'e göre yalnızlık uzun vadede insanı eksiltir. Seni törpüler, seni köreltir. Ama tam bu noktada Schopenhauer sahneye çıkar ve tonu tamamen değiştirir. O daha karanlık, daha sert ama bir o kadar da gerçekçi bir yerden konuşur. İnsan ancak yalnız olduğunda gerçekten kendisi olabilir. Bu cümleyi hafife alma. Çünkü Schopenhauer'ın iddiası şu: toplum seni sen olmaktan uzaklaştırır. İnsanların arasına girdiğinde farkında olmadan değişirsin. Sözlerini filtrelersin. Düşüncelerini yumuşatırsın. Davranışlarını ayarlarsın. Kabul görmek için, dışlanmamak için, yargılanmamak için. Yani aslında fark etmeden kendinden ödün vermeye başlarsın. Schopenhauer bu durumu oldukça sert bir şekilde ifade eder. İnsanlar çoğu zaman birbirlerine sevgi duydukları için değil, yalnız kalmaktan korktukları için yaklaşırlar. Bu cümle rahatsız edici ama bir o kadar da tanıdık değil mi? Birçok buluşma gerçek bir bağdan değil, boşluktan kaçma ihtiyacından doğar. Birçok sohbet derinlikten değil, sessizliği bastırma çabasından oluşur. Ve burada Schopenhauer şu soruyu sorar: eğer yalnız kalamıyorsan, başkalarıyla birlikteyken gerçekten özgür olabilir misin? Çünkü bağımlılık sadece maddelere olmaz, insanlara da olur. Onaylanmaya, görülmeye, sürekli birilerinin varlığına ihtiyaç duymaya da olur. Ve bu ihtiyaç arttıkça özgürlük azalır. Ama burada gözden kaçan daha derin bir katman var. Yalnızlık sadece psikolojik bir durum değildir. Aynı zamanda varoluşsal bir gerçektir. Søren Kierkegaard bu noktada çok sert bir şey söyler. Kalabalık yalandır. Bu cümle ilk duyulduğunda abartılı gelir. Ama biraz düşün. Kalabalık sorumluluğu dağıtır. Kalabalık bireyi görünmez yapar. Kalabalık insanı kendinden uzaklaştırır. Bir grubun içindeyken söylediğin şeylerin ne kadarı gerçekten sana ait? Kaç kez sadece uyum sağlamak için sustun? Kaç kez çoğunluk öyle düşündüğü için sen de öyle düşündüğünü sandın? Kierkegaard'a göre insan ancak tek başınayken kendi hakikatiyle yüzleşebilir. Çünkü kalabalık sana sürekli hazır kimlikler sunar. Ama yalnızlık senden bir şey talep eder. Kendin olmanı. Bu kolay bir şey değildir. Çünkü kendin olmak demek, hazır cevapların olmadığı bir alana girmek demektir. Kendi değerlerini oluşturmak demektir. Kendi yolunu çizmek demektir. Ve bu süreç doğal olarak yalnızdır. Benzer bir noktayı Friedrich Nietzsche de vurgular. Yükseklere çıkan herkes yalnız kalır. Çünkü herkes aynı yüksekliği hedeflemez. Kendi düşüncelerini geliştirmeye başladığında, kendi sınırlarını zorladığında, kendi doğrularını inşa ettiğinde, bir noktadan sonra çoğunlukla örtüşmemeye başlarsın. Bu da seni doğal olarak yalnızlaştırır. Ama bu yalnızlık bir kayıp değildir. Bu bir ayrışmadır.
sürüden kopuş. Nietzsche'ye göre bu kopuş olmadan gerçek bir birey doğmaz. Ama işte tam burada çoğu insan geri adım atar. Çünkü yalnızlık sadece özgürlük değil, aynı zamanda sorumluluktur. Artık kimseyi suçlayamazsın. Artık onlar böyle dedi diyemezsin. Artık kendi hayatının sorumluluğu tamamen sana aittir. Ve bu birçok insanın kaldırmak istemediği bir yüktür. Bu yüzden kalabalık güvenli gelir. Yalnızlık ise tehlikeli. Ama şu gerçeği görmeden ilerleyemezsin. Kaçtığın yalnızlık aslında seni büyütecek olan alandır. Blaise Pascal bunu yüzyıllar önce çok net ifade etmişti. İnsanın bütün sorunları bir odada sessizce oturamamasından kaynaklanır. Bu cümle bugün belki hiç olmadığı kadar doğru. Çünkü artık yalnız kalmak neredeyse imkansız. Telefonlar, sosyal medya, sürekli akan içerikler, zihnini sürekli meşgul eden bir dünya var. Ve bu dünya sana şunu söylüyor: durma, düşünme, sessiz kalma. Çünkü eğer durursan, eğer sessizleşirsen kendinle karşılaşırsın. Ve çoğu insanın en çok korktuğu şey budur: kendisiyle karşılaşmak. Ama işte tam bu yüzden yalnızlık değerlidir. Çünkü seni yüzleştirir. Kaçtığın duygularla, ertelediğin kararlarla, susturduğun iç sesle. Ve bu yüzleşme olmadan hiçbir gerçek dönüşüm olmaz. Bu yüzden yalnızlık bir lüks değil, bir ihtiyaçtır. Zihinsel berraklık için, duygusal denge için, gerçek bir kimlik inşa edebilmek için ve belki de en önemlisi kendine saygı duyabilmek için. Çünkü kendinle baş başa kalamayan biri kendine gerçekten değer veremez. Sürekli kaçan biri kendini sürekli erteleyen biridir. Ama kendinle kalabildiğinde, sessizliğe dayanabildiğinde orada bir şey değişir. Artık yalnızlık seni tüketmez, seni inşa eder. Schopenhauer'a göre yalnızlık bir eksiklik değil, bir filtredir. İçinde bir şey olmayan insan yalnızlıktan kaçar. Çünkü yalnız kaldığında kendi boşluğuyla yüzleşir. Ama iç dünyası zengin olan biri için yalnızlık bambaşka bir şeydir. O kişi için yalnızlık bir kaçış değil, bir dönüş alanıdır. Bir insan düşün, tek başına oturabiliyor, sessizlikte rahatsız olmuyor, kendi düşünceleriyle vakit geçirebiliyor. Böyle bir insan dış dünyaya bağımlı değildir. Yalnızlık onun için bir hapishane değil, bir alan, bir üretim alanı, bir derinleşme alanı. Şimdi kritik noktaya geliyoruz. Kim haklı? Aristoteles mi yoksa Schopenhauer mı? Cevap basit değil ama net olan bir şey var. Tek başına kalamayan biri kalabalıkta da kaybolur. Eğer yalnızlık seni parçalıyor, sessizlik seni korkutuyorsa, kendi zihninle baş başa kalamıyorsan bu bir problem. Çünkü o zaman başkalarına ihtiyaç duymazsın, bağımlı olursun. İlişkilerin seçim değil, zorunluluk olur. Ve zorunluluktan kurulan hiçbir bağ sağlıklı değildir. Ama diğer uç da tehlikelidir. Tamamen insanlardan kopmak, ilişkileri değersiz görmek, kendini izole etmek. Bu da seni eksiltir. Çünkü insan aynaya ihtiyaç duyar ve o ayna çoğu zaman başka insanlardır. Bu yüzden gerçek güç şu dengede saklıdır: yalnız kalabilmek ama yalnızlığa mahkum olmamak. Kendi başına tam olabilmek ama başkalarıyla da bağ kurabilmek. İhtiyaçtan değil, seçimden ilişkiler kurmak. İşte bu özgürlüktür. Şimdi kendine şu soruyu sor: son ne zaman hiçbir şey yapmadan oturdun? Telefon yok, müzik yok, dikkat dağıtıcı hiçbir şey yok. Sadece sen ve düşüncelerin. Eğer bu durum seni huzursuz ediyorsa, orada çözülmesi gereken bir şey var demektir. Çünkü insan en çok kendinden kaçar ve yalnızlık kaçışı imkansız hale getirir. Bu yüzden yalnızlık zor gelir ama tam da bu yüzden değerlidir. Çünkü seni sana götürür. Şunu unutma, hayatının en önemli kararlarını kalabalıkta vermezsin. En derin yüzleşmelerini gürültü içinde yaşamazsın. En gerçek anların, en sessiz anların içindedir. Ve en sonunda bütün maskeler düştüğünde, bütün roller bittiğinde geriye sadece sen kalırsın. Bu yüzden yalnızlıktan korkmak yerine onu eğitmen gerekir. Onu bir düşman gibi görmek yerine bir araç haline getirmen gerekir. Başlangıçta zor olacak, canın sıkılacak, zihnin dağılacak, kaçmak isteyeceksin. Ama biraz daha kal. O huzursuzluğun ötesinde bir şey var: netlik. Düşünceler yavaş yavaş berraklaşır, gerçek isteklerin ortaya çıkar. Kimin için yaşadığını fark edersin ve belki de ilk kez
gerçekten kendinle karşılaşırsın. İşte o noktada yalnızlık değişir. Bir boşluk olmaktan çıkar, bir güce dönüşür. Artık insanlara ihtiyaç duymazsın ama onları daha sağlıklı seversin. Artık yalnız kalmaktan korkmazsın ama kalabalıktan da kaçmazsın. Çünkü artık merkez sende olur ve bu merkez seni hayatta dengede tutar. Son bir şey. Yalnızlık doğru kullanıldığında insanı büyütür. Yanlış kullanıldığında ise insanı çürütür. Bu yüzden mesele yalnız olmak değil, yalnızlıkla ne yaptığındır. Şimdi karar senin. Sessizlikten kaçmaya devam mı edeceksin yoksa o sessizliğin içine girip kendinle tanışacak mısın? Anlam arayışı devam ediyor. Sen kendi yalnızlığında ne buluyorsun? Bir boşluk mu yoksa henüz keşfetmediğin bir güç mü? Yorumlarda buluşalım. Kendine iyi bak ama daha önemlisi kendinle kalabil.